Joto no Chubagra Probhu Jisu Khristo ni mmung bai khe phuaing kaham. Akhe phai di, tini phuaing yo pho, tini yo chung Isor ni kautma, chung je thing zaga wo tong pho, akhe jeba samung tang ni ong ye tong pho, akhe maimui sungding sungding de ong ha, akhe lama baihkhouh ding de ong ha, akhe jeba samung tang ni raisa ye tong pho, tini chung Isor ni kautma tini yo chung khnalai na, bo srahhama ni bsero. Akhe tini yo chung Isor ni kautma chung khnalaima le, Yarung boi bsong 16ma, mtang 1ma ni ching yo tang 16ma pairi ye tini yo chung khnalai nai. Akhe kaumkhrouh wo soi yagmo tong ou, Hagar bai Ismail, bo no se tini yo chung khnalai nai. Hing khe phai di, chung Isor ni kautma no tini yo chung srah ang pho somoi ri ye chung khnalai na. Arphuh Abraham ni bihih Sarai le bsa keha pho mai ya khou. Sarai ni gaboryouhma keha tong ou, Aigupta youhma, bini mmung khe Hagar. Are ong khe Sarai Abraham no hing ha, Nai di, Kchusoyang le taoh wo pho ang no bsa mairi ya khou. Nung aini gaboryouhma bai tonglai ye di, bini deing yo ang bsa maimai yag nai. Akhe Abraham Sarai ni kau no khna ye la ha. Are ong khe Abraham Kanan ha wo borsi 70 tong khe, Abraham ni bihih Sarai bini gabur Aigupta youhma Hagar no la tuibi ye bsai Abraham no bihih khe ye ri ha. Akhe Abraham Hagar bai tonglai khe, bini houh wo bsa tongphai ha. Bung bsa houhtui tong ha hing ye si khe, bini bagra no naikhlai nuh ya ong ha. Akhe Sarai bsai no hing ha, Bo aini sahka wo hamya tang yagmo le nini sahka wo se ongsi thou, ang aini gaboryouhma no nini yak wo rimo se. Bung bsa houh wo tongphai mi hing ye si khe, bung le ang no naikhlai nuh ya ong thanng ha. Kchusoyang se chung knoi ni bsing yo bichar khe si thou. Himba Abraham Sarai no sa ha, Nai di, nini gabur le nini yak wo sei. Nung khahammo dei se bung no khe si di. Abo ni khe Sarai bung no je mai mi dei khe ha, akhe bung bini thing ni khaih thanng ha. Kchusoyang ni angel Hagar no Sur bkhaoh thanngmo lama haphaih banchi ni toi bthai sam wo malaiphai ha. Akhe bung no sa ha, O Sarai ni gaboryouhma Hagar, nung bro ni phai mi, akhe bro wo thanng nai? Bung sakhlai ha, Ang le nini gaboryouhma Sarai ni thing ni khaihphai mi sei. Kchusoyang ni angel bung no sa ha, Nini gaboryouhma ni thing thanng ye se bini khlom wo kong ye tong di. Kchusoyang ni angel bung no tre saphi ha, Ang nini bsa rao no asuh bangri nai, brao le keha pho tuke pai ni mai ya khomo dei. Kchusoyang ni angel tre saphi ha, Nai di, nung le houh wo bsanang sei, nung sachla keha bá nai, nung bini mmung no Ismael, Isor khna ou hing ye ma pha nai. Tma hing khe, Kchusoyang nini kekto no naikhlai mi. Bung blung ni gáda dei brouh kthung ong nai, bini biyag joto bai ron khelai nai, akhe joto ni biyag se bung bai ron onglai nai. Bung bini achaimo sandai rao bai kthalai ya khe tong nai. Are ong khe, bung bung no kau saphainaiha Kchusoyang ni mmung no, Nung le nuhnaiha Isor sei, hing ha. Tma hing khe, bung choung ha, Angba gboigboima ni Isor no nuhphi ye pho kthang ong ye ma tong mi de? Are ong mi, abo toikho no khe Beer-lahai-roi hing yag ou. abo khe Kades bai Bered wo se tong ou. Akhe Hagar Abraham ni bsa no bá ha, akhe Abraham bini bsala Hagar bámo ni mmung no Ismael hing ye pha ha. Hagar Abraham ni bsa no bá phuh wo Abraham ni borsi khe borsi 96 sei. Ong khe tini phuaing yo chung Isor ni kautma tini chung khnalaimo le chung bo suh nung nai. Tini yo chung Isor ni kautma tini bo phuaing IWB kiaomo tini chung khna ha. Hagar bai Ismael ni kautma tini yo chung khna ha. Are mi ro wo tini yo chung bari khe Isor ni kautma kthuma ro wo chung sphái ye khna ye thanng se hing khe, are pho tini yo chung Kaubru bai samo ba joto bsi nai hing ye ang ma choung ou. Are mi bo Isor ni kautma tini bo IWB kiaomo wo chung khna ha. Sarai ni bsa kroikho ong tong phuh wo, bini gabur youhma Hagar ni deing yo se Isor bai khe Ismael no ri ou hing ye bo kautma rao wo tini yo chung khathoinai rao a sanaima bthai tini yo Abraham ni deing bai akhe Sarai ni baoh panda wo Isor a sanaima ri ou, akhe tre a sanaima Hagar no pho bung Isor saphaimo dei khe tini yo bo phuaing IWB kiaomo tini chung Isor ni kautma tini chung khnalaimo le bo no. Isor ni kauthai tini bo chung khnalai ha phuaing IWB kiaomo wo. Tini phuaing IWB kiaomo wo chung khnamo dei khe buskang khnai ni phuaing yo pho tini chung uchih khnalai phi nai, are bo Isor ni kautma the the ni chung sa ye khnalaimo wo pho tre chung simai nai bai bchimai nai Kchusoyang Probhu Jisu Khristo se chung joto ni sahka wo kta khe srabo ri ni ong thou. Amen.